ʻOku ou tomuʻa ʻo tuku e fakamālō mo e fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko e ʻuhinga ko ʻene fakakoloa moʻui ʻa kitautolu, ʻa e mānava moʻui ʻoku tau aʻusia mai houa mo e mōmeniti ko eni. Ko atu eni e talitali lelei ki he Tonga kotoa pē, kae ʻumaʻā Solo mo e Vūlangi, houʻeiki mo e haʻa matāpule, haʻa lotu kae ʻumaʻā e kāinga mo e fāmili ʻoku ʻamanaki ke mou fanongoa mai ʻa e polokalama ʻe talanoaʻaki mo e folofola ʻa hotau ʻOtua ko Sīsū Kalaisi ki he houa ko eni. ʻO e mau ʻi heni ke mau fakafofongaʻi atu ʻa e Siasi ʻAhofitu Teuteu atu ki he Hāʻeleinga Ua maʻa Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui, mo ʻenau lēsoni ua ki he kuata ua ʻo e 2023. Pea ko e kaveinga e lēsoni ko eni ko e ko ha mōmeniti ʻo e ikuʻanga. Pea tomuʻa ke mau talanoa atu ki he lēsoni ko eni, ʻoku ou ʻoatu pē homau hingoa, ko au ko Tōmasi Vāloa, ko e ʻeletā pē au ʻo e Siasi ʻAhofitu. Ka ʻoku mau kau heni mo e faifekau ʻEsau, Pelikani ʻEsau, kae ʻumaʻā ʻa Lalate Lauhingoa Kaufana, ko e ʻeletā pē mo ia ʻa e Siasi ʻAhofitu, ke mau talanoa atu ki he lēsoni ko eni ʻoku teuteu he kau ʻAhofitu. Kae tomuʻa ke mau talanoa ki he folofola ko eni, mo e lēsoni ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi ʻa ʻEletā Lauhingoa ke ne taki muʻa kitautolu ʻi he lotu, fakaafeʻi e Laumālie Māʻoniʻoni ke kau mo kitautolu he houa ko eni. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻE tāpuhā, ʻe tāpuhā e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ʻEiki ko e houa fakakoloa ko eni. Mau maʻu e faingamālie ke fai hano vahevahe e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko kimautolu ko e kau angahala, ʻikai ke mau maʻu e taukei feʻunga, pea mo ʻilo. Ka ʻoku mau lotu ʻo fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele hifo muʻa ʻo fakaʻofale ʻiate kimautolu. Ka ʻi ai e ngaahi lea te mau lea ʻaki, ngaahi fakakaukau te mau talanoaʻi, tuku pē ko ha meʻa ia ke fakamaama ange ai ʻa hoʻo folofola, ke maama ange ai ʻa kinautolu ʻoku nau fanongo, ʻEiki. Tāpuekina mai e faifekau, ʻEiki, ʻa ʻEletā Tōmasi. Pea mo au pea mo e fevahevaheʻaki ʻoku ʻamanaki mau fakahoko. Pea tāpuekina ʻa kinautolu ʻoku nau meʻa mai, ʻEiki. Tuku pē ke langilangi ʻa e ʻAfiona ʻi he ngāue ʻoku mau fai. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō ki he lotu kuo fakahoko kiate kitautolu he houa ko eni. Pea ko e, ʻa ko e lau ko e lēsoni foki eni ki he uike ni. Ko e kiʻi fakaafe atu pē kiate kimoua ongo tangata ke mou lave muʻa ʻo lave mai ki heʻetau lēsoni naʻa tau situʻa mei ai, pe ko ha kiʻi konga ʻoku mou manatu melie ki ai ke tuku mai ke tau ako mei ai. ʻOku ou kole atu pē kia Lauhingoa ke ne kamata mai, pea toki hoko mai faifekau. Mālō. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e houa ako folofola ko eni, ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ai. Fakamālō he faingamālie, kau fakataha mo e faifekau, pehē ki he ʻeletā, ʻi he vahevahe ʻa e ako folofola hono ua, ki he kuata hono ua ʻo e taʻu ko eni, ʻi he polokalama ako Tohi Tapu ʻa e Siasi ʻAhofitu. Ko e lēsoni ko ia ʻo e kuo ʻosi, ʻoku ʻi ai ʻa e fakakaukau ʻoku ou toʻo mai pea mei he tohi ko ia ʻa Fakahā, vahe 12. ʻOku ʻi ai foki e meʻa lalahi ʻe fā ʻi he talanoa ki ai e vahe ko eni 12 e tohi ko ia ʻa Fakahā. ʻUluaki ko e fakafepaki ko ia ʻa Lusefā naʻe fakahoko ʻi hēvani pe ʻi langi. Pea ko hono ua, ko e feinga ko ia ʻa Sētane ke ne hanga ʻo tāmateʻi ʻa Sīsū he taimi ko ē naʻe ʻaloʻi ai. Pea ko hono tolu, ko e hanga ʻe he tēvolo ʻo ʻohofi e kakai ʻa e ʻOtua lolotonga e Middle Ages. Pea ko e fika fā, pea ko e meʻa ia naʻa ku mahuʻingaʻia he lēsoni kuo ʻosi, ko e feinga fakaʻosi ko eni ʻa e tēvolo ke ne hanga ʻo ʻohofi e toenga kakai. Ngaahi lea fakapapālangi ko e remnant. ʻA e toenga kakai ʻi he kuonga fakaʻosi. ʻA ia ko hono ʻomai ko ē ke toe mahino ange, ko koe pea mo au ko e Kalisitiane, ko kitaua ʻa e toenga kakai. Ko kitaua ʻa e toenga siasi. Pea ko e meʻa leva eni ke fakahoko ʻe he toenga kakai, pe ko koe pea mo au. ʻUluaki, fiemaʻu ke tau moʻui mateaki maʻa Sīsū. Tau talangofua ki he moʻoni ʻa ia ko e folofola. Pea faitotonu ki he misiona kuo tuku mai ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au ke ta fakahoko ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. ʻOku ʻamanaki ke hanganaki atu hotau māmani ki he fuʻu major crisis kimuʻa pea toki hoko mai e ʻEiki. Ka ko e fakalotolahi eni pe ko e meʻa eni ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻi he fakakaukau ko ē naʻe talanoa ʻi he uike kuo ʻosi. Ka ʻia Sīsū, pea ko e ʻuhinga ko Sīsū, ko ʻetau ikuna kuo papau ia. ʻIkai toe veiveiua ia. Ko e tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻe fai he tēvolo, naʻe ʻosi ikuna pē ʻa Sīsū ia. Pea neongo ko e fefaʻuhi ko eni e vahaʻa ʻo e lelei mo e kovi ʻi he ʻOtua pea mo e tēvolo, ʻoku kei fai pē ia ʻia koe pea mo au he ʻaho ni. Ka kuo ta ʻosi ʻilo taua, kuo pau pē ke ta ikuna, kapau te ta kau pea mo Kalaisi. Pea ko e fakakaukau eni. Just as long as we stay connected kia Sīsū, ʻe pau ʻaupito ʻa hoʻo ikuna ai. Heʻikai te u ikuna ʻaki au hoku ivi mo hoku mālohi mo hoku taukei. Heʻikai te mo ikuna ʻaki kimoua pe kimoutolu kāinga fanongo ʻa hoʻo pehē ho ivi pē ʻo mo e mālohi ʻoʻou, ʻikai. Kuo pau ke tau nofo, ke tau fehokotaki pea mo Sīsū, maʻu ai pē ʻi he lotu mo e ako e folofola, pea ʻoku fakapapauʻi atu te tau ikuna fakataha pea mo Kalaisi ʻi he pilikimi ko eni. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia pea mei he lēsoni uike kuo ʻosi ʻoku kei mahuʻingaʻia ai, ʻEletā, mālō. ʻIo, mālō ʻaupito e fakamanatu melie mahuʻinga ʻaupito ke fakamamafa mai e feohi mo Sīsū he taimi kotoa ke maʻu e mālohi. Mālō. Faifekau? Kole pē ke u hūfanga pē muʻa he tala fakatapu ʻosi ngāue atu ʻaki pea mei he vahenga ni, kae ʻatā mo ke u kau atu he vahevahe ki he meʻa naʻe mahuʻinga kiate au mei he lēsoni naʻe akonekina kitautolu he uike kuo ʻosi. Vave pē mo nounou ko e fakakaukau ʻoku ou saiʻia ʻaupito ʻaupito hono ʻomai he lēsoni. ʻA e aʻu ʻa e hono fakatakaʻi ko ē he tēvolo e lotu fakakalisitiane pe ko e siasi. Aʻu pē ki he kiʻi falukunga kakai tokosiʻi hono toe. Ka naʻe ʻasi pē mei ai naʻe kei faitotonu pē ʻa Sīsū hono tokangaʻi kinautolu. Meʻa ʻoku ou mahuʻingaʻia au ai ke fakamahino kiate kitautolu, lolotonga ʻetau taliteu ko eni ki he hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te tau fetaulaki pea mo e ngaahi faingataʻa, te tau fetaulaki pea mo e fakatanga. Pea ko e ngaahi fakatanga mo e mamahi lahi ko ia, ʻe kei faitotonu pē ʻa Sīsū he tauhi mai kiate kitautolu. Pea kapau ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻEletā, pea kapau ko ʻetau ikuna ʻi heʻene ikuna, tā ko hotau fatongia ke tau kei faitotonu pē he ʻofa ʻi he ʻOtua. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito e tānaki Faifekau mo e manatu melie ki he lēsoni kuo ʻosi. Sai, te tau kamata leva ki he lēsoni ʻo e uike ni, hangē ko e lau, ko e lēsoni hono ua eni ʻa e kuata ko eni, pea ko e lēsoni ʻoku meimei fakatefito ʻa e kuata ko eni ki he tohi ko ena ʻa Fakahā, pea mo e ongoongo ʻe tolu, ʻāngelo ʻe tolu. Sai, ko e kiʻi te u feinga ke hangahaʻi atu ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ʻi he taumuʻa lēsoni mo e veesi lauloto, pea toki tuku mai ki he ongo tangata ko eni ke na hanga ʻo veteki mai ki he fakamaʻalaʻala mai ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ʻo e lēsoni ko eni. Sai, ko e taumuʻa ʻoku pehē ʻi he fakapālangi, a moment of destiny. Pea ko hono fakatonga ki ai, ko ha mōmeniti ʻo e ikuʻanga. Pe ko e aʻusia ki ha taumuʻa ne fai ki ai e fononga. Pea ko e veesi lauloto leva ʻoku pehē ni hono fakalea. Pea ne u sio, ʻa ia ko e vīsone eni ʻa Sione ki he meʻa ko eni naʻe hoko mai. ʻOku pehē ko Sione ʻe lau ʻe he kau Bible scholar ko e tokotaha eni ʻoku ofi ʻaupito kia Sīsū. Pea ko ʻene fakamatalaʻi eni, ʻoku lahi ʻene fakamatala ʻa Sione ʻene ngaahi tohi, pea ko ia naʻa ne tohi ko ʻene tohi Fakahā. ʻO ne hanga ʻo toe huluʻi ke toe ofi ange ʻa Sīsū kiate kitautolu, pea ko e tohi Fakahā ʻoku hanga ʻo fakahā mai he ngaahi ʻīmisi mo e ngaahi kikite. Ka te u lau ʻe te veesi pea u toki hanga ʻo kiʻi feinga ke kiʻi sum up kae toki veteki mai he ongo toketā ko eni ʻetau lēsoni ki he houa ko eni. ʻOku pehē hono fakalea, pea ne u sio, pea vakai, ko e ʻao hinehina, pea naʻe heka ki he ʻao ʻa e tokotaha ʻo hangē ko e foha ʻo e tangata. Ko ʻi hono ʻulu ʻa e pale koula, pea ʻi hono nima ʻa e hele tuʻusi ʻoku māsila. Veesi 15. Pea ne ʻalu atu mei he fale tapu ʻa e ʻāngelo ʻe taha, ʻo ne kalanga ʻaki ʻa e leʻo lahi kiate ia ne heka ʻi he ʻao, ʻAi hoʻo hele tuʻusi, ʻo tuʻusi, he kuo motuʻa e taʻu ʻo e māmani. Sai, ko e fakamatala eni e veesi, ʻa ia ko Fakahā eni vahe 14 veesi 14 mo e 15. ʻA ia ko e sio ko ē ki he foʻi veesi ko eni kāinga, houʻeiki mo e kāinga. Ko e hanga eni he ʻOtua, he Sīsū heni ʻo fakamatala mai ʻene toe foki mai. ʻOku ne hanga ʻo fakamatala ko eni pea ʻoku ne tuhuʻi mai ngaahi. Manatuʻi ko e tohi Fakahā ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakahaaʻi mai e Tohi Tapu fakakātoa. Pea ʻoku ne hanga eni ʻo review mai, ko e meʻa ʻoku ou sio ki ai heni ko e ʻao. Meʻa fika ʻuluaki ia. Meʻa hoko ua ko e pale mo e kalauni koula. Pea meʻa hoko ki ai ko e foha e tangata. Mo e hele tuʻusi. ʻA ia ko e hele ko eni kāinga ʻoku ʻikai ko e hele pelu eni ia, ko e hele eni ia ʻoku piko. Pea ko e meʻa naʻe ngāueʻaki he kau kakai ko ē naʻa nau ʻai uite ʻo nau hanga ʻo pae mai ʻaki ʻa e uite ʻo tuʻusi. ʻA ia ko e foʻi, ʻoku ou tui pē ko e meʻa ʻoku ʻuhinga mai ki ai e veesi ko eni mo e papatonu mai ki ai e veesi, ko e haʻu eni ʻa Sīsū ke ne ʻave pe te ne fakamavaeuaʻi ʻene kakai mei he kakai. ʻA ia ko e kakai ko ē ʻe tuku heni, mahino ʻoku ʻikai ko e kakai ʻa Sīsū. ʻA ia ko e fakatokanga mei heni kiate kitautolu, ʻa ia ko e meʻa naʻe lau ki ai ʻa Lauhinoa. Ko fē ʻa e tafaʻaki te ke kau ki ai, houʻeiki mo e kāinga? Mahuʻinga ʻaupito, he ʻoku ua pē tafaʻaki. Te ke kau mo Sīsū, te ke kau mo Sētane. ʻA ia ko e foʻi ʻuhinga, ʻa ia ko e foʻi veesi ko eni, ʻoku talanoa mai ki he ʻao, ʻoku tuhu eni ki ʻIsipite. Manatuʻi ʻa e ʻao ko ē naʻe hanga ʻo tataki mai fānau ʻIsipite, fānau ʻIsileli mei ʻIsipite ki he fonua ko Kēnani, ko e fonua talaʻofa. ʻA ia ko ʻIsipite ʻoku ne fakafofongaʻi māmani, pea ko Kēnani ko e ʻuhinga ia ki he fonua talaʻofa. Ko e konga ʻao ko eni, naʻe tataki ko ē fānau ʻIsileli ki he fonua talaʻofa. Ko e tokotaha ko ē naʻe heka he konga ʻao ko ē ko Sīsū. Poʻuli naʻe liliu ʻo maama, pea ʻaho pea liliu fakapoʻuli. Heʻikai ke u toe fuʻu hoko atu ki he meʻa ko eni, ka u tuku ki he ongo tangata ko eni ke hanga veteki mai ʻao mo e hele mo e kalauni ko ē naʻe tui he tau ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Sai, ko ʻetau hoko mai eni he Sunday, pe ko e ʻuluaki ʻaho. ʻE Lauhingoa, te ke lava ke ke fakatalanoa mai ange ki he palōmesi ʻa Kalaisi felāveʻi pea mo e talaki e kosipeli ki māmani. Mālō, ʻEletā Lauhingoa. Mālō ʻaupito, Tōmasi, ʻa e faingamālie ke fakahoko atu ha tali ki he fakakaukau ki he fehuʻi ko ē ke ʻomai. ʻOku pē muʻa ke u lau atu e ngaahi potu folofola ko eni pea toki fai ha fakalavelave ki he fehuʻi ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Tohi ko ē ʻa Mātiu 24 pea mo e veesi 14 ʻoku pehē hono fakalea. Pea ko e ongoongolelei ni ʻo e puleʻanga ʻe malangaʻaki ʻi māmani kotoa pē, ko e meʻa fakamoʻoni ki he puleʻanga kotoa pē, pea ʻe toki hoko mai ʻa e ikuʻanga. Ko Sīsū tonu pē naʻa ne fai e lea ko eni, Mātiu 24 veesi 14. Sai, tohi leva ʻe Sione pea mei he motu ko Pātimosi, ʻi he tohi ʻa Fakahā vahe 14 veesi 6. Ko e pōpoaki eni ko e ʻāngelo ʻe tolu, ko e pōpoaki eni ʻāngelo ʻuluaki. ʻOku pehē, pea ne u mamata ki he ʻāngelo kehe ʻe taha ʻoku puna ʻi he loto langi. ʻOku ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata ke malanga kiate kinautolu ʻoku nofo ʻi he māmani, pea ki he puleʻanga kotoa pē mo e faʻahinga mo e lea mo e kakai. Sai, ko e palōmesi ko eni, ko e taha kotoa pē ʻi māmani kuo pau ke fanongo ki he ongoongolelei. Pea ko e meʻa ʻoku teʻeki ke foki mai ai ʻa Sīsū, kuo pau ke fanongo e taha kotoa pē ki he pōpoaki pe ko e ongoongolelei ko eni. Pea ko hono malangaʻi ko eni e ongoongolelei, ko hono ʻuhinga ke ʻilo ʻe māmani ʻa e fakamoʻui, ʻa e salvation. Ke teuteuʻi ʻa māmani ke nau tali e ʻEiki, kimuʻa ke ne foki mai. ʻOku ʻikai finangalo e ʻEiki ia ke mate ha taha. Ko ʻene finangalo ke moʻui kotoa ʻa māmani. Ka ko e fakaʻamu ʻa Sētane ia, ʻoku ʻikai fakaʻamu ʻa Sētane ke moʻui ha taha. Ka ko e ongoongolelei ko eni, ko e pōpoaki fakalangi. Pea ko hono tali ko e pōpoaki ko eni, ko hono ola, ko e moʻui taʻengata. Ko e ʻikai ko ē ke tali e pōpoaki ko eni, ko e mate, pe ko e ʻauha. Ko e meʻa pē ʻe ua, ʻi hono tali mo hono taʻetali e pōpoaki ko eni. ʻI he tohi ko ia ʻa Fakahā vahe 22, ʻoku ʻasi tuʻo tolu e pehē ʻa Sīsū. ʻOku ou haʻu vave, veesi 7. Veesi 12, ʻoku ou haʻu vave. Veesi 20 ʻe Fakahā 22, ʻoku ou haʻu vave. Ko e pōpoaki ē kuo tau fanongo ki ai. Talamai ʻoku vave ʻene foki mai. Pea talamai leva he veesi 11 ia. Taimi ko eni ko e foki mai ʻEiki. Ko ia ʻoku taʻeangatonu, tuku ai pē ia ke taʻeangatonu. Ko ia ʻoku ʻuli, tuku ai pē ia ke ʻuli. Ko ia ʻoku angatonu, tuku ai pē ke angatonu. Ko ia ʻoku māʻoniʻoni, tuku ai pē ke māʻoniʻoni. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia he veesi ko eni ʻe Faifekau pea mo ʻEletā he Mātiu 24 veesi 14 naʻe lea Sione pē. ʻA e foʻi lea ko eni ko e fakamoʻoni, witness. Ko e ongoongolelei ni ʻo e puleʻanga ʻe malangaʻaki ʻi māmani kotoa pē, ko e meʻa fakamoʻoni ki he puleʻanga kotoa pē. Sai, ko e taimi ko ē ʻoku tau ō ai ki fale hopo, ko e fakamoʻoni, ko ha taha witness, kuo pau ke moʻoni mo totonu ʻa e meʻa te ne fakamoʻoni, meʻa naʻa ne sio pau pe ko e meʻa te ne fakamoʻoni ʻaki. Sai, ko e ongoongolelei ko eni, it's more than a verbal proclamation ʻo e moʻoni. ʻOku ʻikai ko e foʻi lea pē, talaki pē. Ka ko e living demonstration ʻo kinautolu kuo nau tali ʻa Sīsū pea liliu ʻenau moʻui. Ko e fakamoʻoni ʻaki e moʻui, fakamoʻoni ʻaki e tōʻonga moʻui, ʻoku ʻikai ko e talanoa pē, pe ko e lea pē. Ka ko e living demonstration ʻiate au kuo u tali ʻa Sīsū. Pea ko e moʻoni, fakamoʻoni leva ko eni, ʻe hanga he fakamoʻoni ko eni ʻo fakatupunga e ongo foʻi meʻa, ʻe taha e ongo meʻa ʻe ua ko eni. ʻUluaki ko e tali, pea ko hono ua ko e fakafisingaʻi ʻa Sīsū ʻe he kakai ko māmani. Ko e foʻi meʻa pē ʻe ua ʻe fai he kakai. Ko ʻenau tali e pōpoaki mo Sīsū Kalaisi, pe ko e ʻikai ke nau tali. Pea ko e anga leva ko e fakafeangai pe ko e response ʻa e kakai, te ne hanga leva ʻo tākiekina ʻa hotau māmani, pe ko e kakai ʻo māmani, ki he utu taʻu fakaʻosi, ki he final harvest. ʻA ia ko e hangē ko ē naʻe lave ki ai ʻa ʻEletā heʻene talateu. Pea ko e ʻuhinga leva eni ʻa Maʻake vahe 4 veesi 29, ʻikai te u fuʻu lave lahi ki ai, he toki lave ki ai konga lēsoni, ʻoku pehē: Pea ka motuʻa ʻa e fua ʻoku ne ʻai leva ʻa e hele tuʻusi koeʻuhi kuo hoko ʻa e utu taʻu. Talamai leva ʻe Sīsū ia ʻia Mātiu 13 veesi 39. Ko e utu taʻu, ko e ikuʻanga ʻo māmani. Pea ko e kau tuʻusi, ko e kau ʻāngelo. The harvest is the end of the world. Ko e taimi ʻoku hoko ai e utu taʻu, kuo ngata ia māmani. Pea kimuʻa ke hāʻele mai ʻa Sīsū, ʻi he lolotonga ni ʻoku ʻi ai hotau faingamālie. ʻI ai hotau faingamālie ke tau fakafeangai ki heʻene ʻofa. ʻOku ʻi ai hotau faingamālie ke tau fakafeangai ki heʻene kelesi. Pea tau ʻaʻeva ʻi heʻene moʻoni. Tau fili tonu muʻa. He ko e fili ko ē te tau fai he moʻui ko eni, ko e ikuʻanga ia ʻo ʻetau moʻui. Pea ko e ʻulu ia ko e lēsoni ʻo e ʻaho Sunday, ʻa e eternal choices. Ko e meʻa ʻoku tau fili ki ai he taimi ni, ke tau fili ko hotau ikuʻanga ko e moʻui taʻengata. Tau fai e fili fakalangi, tau fai e fili ki he moʻui taʻengata. Pea ʻe toki lave fakaikiiki atu Faifekau ki he fili ko ē te tau fai. Ka ko e ʻuhinga ia e pōpoaki ko eni pea mo e tali ki hoʻo fehuʻi ʻe ʻEletā. Mālō. Mālō ʻaupito e fakamatala loloto mo mahino ʻaupito. ʻEletā Lauhingoa. Sai, tau kolosi ai ki he tafaʻaki ko ē ʻe taha, kia Pelikani. Fakamatala mai ange, talanoa mai ange ki he ngaahi fili ʻoku tau fai pea mahuʻinga ke tau tupulekina fakalaumālie. Mālō ʻaupito, pea fakamālō lahi atu ʻe ʻEletā ʻa e fehuʻi, ʻa e pehē ki he kinikini mai ʻo e fakakaukau pea mei hono ʻomai ʻa e moʻoniʻi meʻa ʻoku mahuʻinga ki heʻetau moʻui lolotonga ʻetau nofo tali teu ko eni ki he hāʻele mai ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai ʻa e fakakaukau ʻe ua mei he fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai ko ē ʻe ʻEletā ke fai hono tali. ʻOku ʻuluaki ʻoku talamai, ko e fili, ngaahi fili. Felāveʻi pea mo e ʻaho ni, ko e eternal choices, pe ko e ngaahi fili taʻengata. ʻA ia ko e ngaahi meʻa te tau fai tuʻutuʻuni ki ai he taimi ni, ka ko hono ola, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga pē taimi ni ia, ʻe hokohoko atu e ola ko ia. ʻA ia naʻe kiʻi lave ki ai ʻa e ʻEletā he fakakaukau. Pea ko hono ua leva, ʻo ʻetau tupulekina fakalaumālie. Te u feinga pē ke ʻoua ʻe fuʻu lōloa kau ʻomai ange fakakaukau mei he ongo veesi ko eni. ʻUluaki Sione vahe 5 veesi 3, pea mo Fakahā vahe 22 veesi 11. ʻOku pehē ʻene lau ʻa ʻUluaki Sione vahe 5 veesi 3. He ko eni ʻa e ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku tau fai ki heʻene ngaahi fekau, pea ʻoku ʻikai fakamamahi ʻa ʻene ngaahi fekau. Sai. Ko e eternal choice, ko e fili taʻengata ʻoku totonu ke tau fai, ʻoku totonu ke consistently he ʻaho kotoa pē ʻiate kitautolu, ke tau ʻuluaki kamata ʻaki ʻetau fili, ke tau ʻofa ki he ʻOtua. Sai, kapau ko e fai tuʻutuʻuni ʻoku ou fai ke u ʻofa ki he ʻOtua, ʻe ʻiloʻi fēfē leva he toenga ko ē ʻoku nau siofia au ʻoku ou ʻofa ki he ʻOtua? ʻOku ou fai tuʻutuʻuni ko ʻeku fakafeangai ko e ʻofa ki he ʻOtua. Tala mai he ʻaposetolo, he fakakaukau, ke tau fai ki heʻene ngaahi fekau. ʻA ia ko e ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku fakahoʻata atu ʻeku ʻofa ki he ʻOtua, ʻa ʻeku fai ki heʻene ngaahi fekau. ʻOku ʻi ai foki e tokolahi ia he lotu faka-Kalisitiane, ʻoku nau filifili ʻe nautolu e ngaahi fekau. Fili pē fekau ʻoku ngali fakapatonu ki heʻenau fakaʻuhinga. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo tala mai kiate kitautolu, kapau ʻoku tau fiemaʻu ke uesia ʻetau fai tuʻutuʻuni ki he moʻui taʻengata, pea tonu leva ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke fakamamahi ʻa ʻene ngaahi fekau. ʻOku ʻikai ke, taimi ʻoku tala mai he fekau ke tau tauhi e Sāpate, pea tau ongoʻi ʻoku fakapōpula. ʻIkai, ʻoku ʻikai fakapōpula ia. ʻOku ʻikai fakapōpula ia. Ko e nunuʻa pe ko e ola ia ʻo ʻetau ʻofa ko ē ki he ʻOtua. Sai, ʻe lava leva ai ʻetau tupulekina fakalaumālie. Ko ʻetau ʻuluaki fai tuʻutuʻuni ke tau ʻofa ki he ʻOtua, pea ʻe fakahoʻata atu ia ʻi heʻetau tauhi ʻene ngaahi fekau, te mou sio. Ko e lahi ange, hokohoko ange, maheni ange ʻa ʻete moʻui pea mo e fekau, ko ʻene hoko ia ko hoto ʻulungaanga. Pea ʻe malava e tupulekina. Talanoa ki ai Fakahā vahe 22 veesi 11. ʻOku pehē ni hono lau. Ko ia ʻoku taʻeangatonu, tuku ia ke taʻeangatonu ai pē ia. Pea ko ia ʻoku ʻuli, tuku ia ke ʻuli ai pē ia. Pea ko ia ʻoku angatonu, tuku ia ke angatonu ai pē ia. Pea ko ia ʻoku māʻoniʻoni, tuku ia ke māʻoniʻoni ai pē ia. Sai. Ke tau aʻu ki he māʻoniʻoni, we ought to begin pea mo e choice ki he fili taʻengata. Pea ko e fili ko ia, ko e ʻofa ki he ʻOtua. Ko ʻetau ʻofa pē ki he ʻOtua, ko ʻetau fai ʻene ngaahi fekau, pea ʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie ia ke hanga he tēvolo ʻo ʻave kitautolu ki ha toe tafaʻaki, ʻo fai tuʻutuʻuni ke tau fakafeangai. Mālō e kiʻi fakakaukau pē ʻoku ʻomi ʻe ʻEletā ke kamata ke fakaʻosi ki he ʻaho ko ia, mālō. Mālō ʻaupito e fakamatala mo e fakaikiiki, mahino ʻaupito ia ki he fakakaukau pē ke te fiemaʻu ke fakatānaki ai. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ongo tangata mo talanoa he ʻaho ko eni. Ka tau hoko atu leva ki he Mōnite, ko e Monday. ʻOku pehē hono fakalea, The Son of Man return. Pe ko e foki mai ʻa e Foha ʻo e Tangata. ʻE Lauhingoa, kātaki ke kiʻi fakatalanoa mai ange ki he ʻuhinga ʻo e foha, ʻa e huafa ʻoku ngāueʻaki ʻe he Kalaisi ko e Foha ʻo e Tangata. Pea ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo ko Sione ʻa e huafa ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻA e faingamālie kae fai ha lave atu ki he fehuʻi. ʻE u ʻomai pē e ngaahi potu tohi ʻoku ʻasi ai e fakakaukau ko eni, pea toki fai ha ʻomi ha fanga kiʻi fakakaukau ke tau sio ki ai. Tohi ko ia Maʻake vahe 14 pea mo e veesi hono 2, ko e lea pē eni ʻa Sīsū eni. ʻOku pehē, pea pehē ʻe Sīsū, Ko au ia, pea te mou mamata ki he Foha ʻo e Tangata, ʻoku nofo ia ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e Māfimafi, pea mo ʻene haʻu mo e ngaahi ʻao ʻo e langi. Tohi leva ʻe Sione ia Fakahā vahe 14 pea ʻi he motu ko Pātimosi ʻo ne pehē, Pea ne u sio pea vakai, ko e ʻao hinehina, pea naʻe heka ki he ʻao ʻa e tokotaha ʻo hangē ko e Foha ʻo e Tangata. Sīsū ē naʻa ne lea ʻaki ko e Foha ʻo e Tangata, tohi ʻe Sione te ne ngāue pē fakakaukau tatau, ko e Foha ʻo e Tangata. ʻI he Kosipeli, ʻoku 282 hono ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻa e Foha ʻo e Tangata ki ai pē, to himself. Ne mention ʻa ia ko e Foha ia ʻo e Tangata. Pea ko e fakakaukau eni, ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo emphasize hono human nature, ē? ʻA ʻene ngāueʻaki ko e foha ʻo e tangata. Pea ko ʻene hanga ko ē ʻo ngāueʻaki ko ē ʻa e fakakaukau ko ē ʻene foha ʻo e tangata, ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo restricted, pe ne hanga ʻo fakangatangata pē ʻa ʻene ʻofa ki ha faʻahinga kakai pē, ki he, tau pehē ki he classes, ē? Ki ha tuʻunga pē. Ka ʻoku ne hanga ʻo fakaʻatā ia ke lave ai e taha kotoa pē, masiva, pe ko e tuʻumālie, ko e tauʻatāina, pe ko e pōpula, pe ko e hā ha faʻahinga matakali. Pea ko e ola leva ko ē ʻo e fakakaukau ko eni, ʻoku malava leva ke tau hoko kitautolu ko e mēmipa ʻo e fāmili fakalangi. He naʻa ne hoko ko e mēmipa ʻo e fāmili fakaemāmani. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku lava pē ke tau ui tapu pea mo ia kia Sīsū ko hotau tokoua. Nautolu e kakai fefine te nau ui ko honau tuongaʻane. He ko e hako kitautolu ʻo ʻĀtama, ē? Pea ko Kalaisi, ko e fakamoʻui ia. Ne ʻosi hanga pē ia ʻo ʻafioʻi tautolu. Ne ʻosi aʻusia ʻe ia hotau ngaahi faingataʻaʻia. He naʻa ne luelue ʻi māmani. Hangē ko ʻetau moʻui. Naʻa ne fakamoʻui mahaki. Naʻa ne fai e ngaahi mana. Pea ko e faingataʻa ko ē ʻoku ta fou ai, moʻui ko ē ʻoku ta fou ai taua, naʻe ʻai kakano ʻa Sīsū ʻi māmani ʻo ne fou he meʻa ko ē. Pea ko Sīsū ko ia ʻe hāʻele mai, teuteu atu, ʻoku tau teuteu ki heʻene hāʻele ʻanga ua mai koeʻuhi ko kitautolu, naʻa ne nofo pē mo kitautolu. Naʻe ʻi māmani pē ʻa Sīsū ko eni. Pea ne foki ki he langi, pea ko eni, ʻoku ʻamanaki ke ne toe foki mai. Sai, tau sio leva kia Mātiu. Ko e lea pē eni ʻa Sīsū, Mātiu vahe 16 veesi 27, pehē, he ko e Foha ʻo e tangata ʻe haʻu ia ʻi he nāunau ʻo ʻene Tamai, mo ʻene kau ʻāngelo, pea ne toki totongi ai ki he tangata kotoa pē ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. ʻOku tau tui pē ke lava ha pilinisi ia, pe ko ha pilinisesi, ʻo ne fai ha faʻahinga tohi ʻo tuʻu ai ha faʻahinga lea ʻoku lēvolo fakataha mo e kakai mo e haʻa meʻavale, ē? ʻIkai, te ne tohi pē ko au, ko e pilinisi au ʻo Tonga, ko au ko e pilinisi au ʻo Pilitānia. Kuo pau ke nau nautolu ia ʻo menisini ʻa honau langilangi. Ko Kalaisi, ko Sīsū talamai, ko e Foha ʻo e tangata. Talamai Mātiu 24, veesi 27, veesi 30, veesi 44, ʻo pehē, he ʻoku hangē ko e ʻasi mai ʻa e ʻuhila mei he potu hahake, pea ulo ʻo aʻu ki he potu lunga, ʻe pehē foki ʻa e haʻu ʻa e Foha ʻo e tangata. Veesi 30, pea toki hā mai ʻa e fakaʻilonga ʻo e Foha ʻo e tangata ʻi he langi, pea toki tangi ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. Pea te nau mamata ki he Foha ʻo e tangata ʻoku haʻu ʻi he ngaahi ʻao ʻo e langi, ʻi he mālohi mo e nāunau lahi. Veesi 44. Ko ia ke taliteu pē ʻa kimoutolu foki, koeʻuhi ʻe haʻu ʻa e Foha ʻo e tangata ʻi he feituʻulaʻā ʻoku ʻikai te mou ʻamanaki ki ai. Toe ngāueʻaki pē ʻe Sīsū ʻa ʻene hanga ʻo ʻai ia ko e Foha ʻo e tangata, ke talamai ʻene teuteu ko eni ke toe foki mai. ʻOku ʻikai ke ne talamai ia, mou teuteu, ko e tuʻi au ʻo e ngaahi tuʻi, ʻamanaki ke foki atu, ko e pilinisi au ʻo langi, ʻamanaki ke foki, ʻikai, talamai, ko e Foha ʻo e tangata, ko eni ʻoku ʻamanaki ke ne toe foki mai. Ko hono ʻuhinga ke ta ongoʻi ʻoku ta, hono fale ma, ta ongoʻi ʻoku ta fāmili pea mo ia. Ke ta ongoʻi ʻoku ta lēvolo tatau pea mo ia. Ko e taha ia ʻo kitautolu, ko hotau kāinga ofi, ko hotau tokoua. Ko ʻetau tamai, ko hotau tuongaʻane, ko hotau tokoua. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻa hono ngāueʻaki ʻe Sīsū, pea mo kinautolu naʻa nau tohi folofola ko e Foha ʻo e tangata. Ke ʻohifo pea mei he lēvolo ʻoku ʻi ai, ke lēvolo tatau pea mo koe pea mo au, pea faingamālie. Mahalo ko e lea fakatonga ko e napangapanga mālie. Faingofua kia koe pea mo au, ke ta ʻalu ki ai. He ko hota tokoua mo ʻeta tamai. Mahalo ko e kiʻi fakalavelave atu pē ia ki he fakakaukau mo e fehuʻi ʻoku ʻomai, ʻEletā. Mālō. ʻIo. Mālō ʻaupito, tokoua he fakamatala mahino. Mo e fakamatala ʻoku ke hanga fakamamafaʻi ʻa e haʻu ʻa e tuʻi ʻo ne hanga fakatōkilalo. Ko e tuʻi kapau naʻe haʻu ia ko e tuʻi, ʻe ʻikai ke tau lave ʻe tautolu he faingamālie ko eni, ka ko e ʻuhinga ko eni, ko e ʻOtua heni ʻoku ne fakahohata mai heni hono ʻulungaanga moʻoni ko e ʻofa. ʻOfa ki he taha kotoa pē. Fakafetaʻi ki he fakamatala ʻoku ke ʻomai, mahino ʻaupito mo e. Sai, te tau kolosi ki he faifekau, Pelikani, kātaki ange ʻo, pe ko e hā haʻo fakamatala mai ki he ke hoko ai ʻi he taimi ʻe foki mai ai ʻa e Foha ʻo e Tangata, ko e hā ʻa e ʻamanaki ʻoku maʻu ʻe he Kalisitiane mei he fakakaukau ko eni, Pelikani. Mālō. Mālō, mālō ʻaupito ʻEletā ʻa e fokotuʻu fakakaukau ē. Pea ʻe hoko atu pē mei he fakakaukau naʻe vahevahe ko ē ʻe ʻEletā Lauhingoa. ʻOku fakahoʻata tuʻo lahi ʻaupito he kosipeli, ʻa e haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata ʻi he nāunau. Pea ko e nāunau ko ia ʻoku ʻikai ke hanga he kosipeli, mahalo naʻa kapau naʻa mou fanongo ki he taimi naʻe talanoa ai ʻa Lauhingoa fekauʻaki pea mo ʻene haʻu ʻi hono nāunau. ʻOku ʻomai he kosipeli e nāunau ʻe ua. ʻI he nāunau ʻo e Tamai, mo e nāunau pē ʻo e Foha ʻo e Tangata. Ko e lave mālie ʻaupito eni ʻoku fai ʻe he kosipeli ʻa Mātiu, vahe 25, veesi 31 mo e 32. ʻOku pehē ni hono fakamatala. ʻOku haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata ʻi hono nāunau, mo e kau ʻāngelo māʻoniʻoni kotoa pē mo ia. ʻE toki nofo ia he nofoʻa ʻo hono nāunau. Pea ʻe fakakātoa ʻi hono ʻao ʻa e ngaahi kakai kotoa pē, pea ʻe vaeua ʻe ia ʻa kinautolu ʻo hangē ko e vaheʻi ʻe he tauhi sipi ʻa ʻene sipi mei he kosi. Sio ki he mālie ko e fakakaukau. Ko e fehuʻi, ko e hā ʻa ʻene haʻu, ko e hā ʻene kaunga kia tautolu ko eni he Kalisitiane. Kapau naʻa tau manatuʻi e kamata mai ʻetau lēsoni ʻaneafi. He lēsoni ko e ʻaho Sanitei. Naʻa tau talanoaʻi ai ʻa e lava ʻetau tupulekina fakalaumālie, ke fakamoʻoniʻi ʻetau fili taʻengata, ke tau aʻusia e meʻa ʻoku tau fili ko ē ki ai. Sai, ko e ikuʻanga eni. Ko e talanoa moʻoni eni ʻo e lotu. Fakahoʻata mai ʻe Fakahā ʻoku ou haʻu vave, ʻoku ʻiate au ʻa ʻeku totongi, ke ʻoatu ki he tangata takitaha ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. Ko e ngāue ko ē ʻoku talanoa ki ai ko e ʻoatu ki he tangata takitaha fakatatau mo ʻene ngāue. Ko e ngāue ko ia, ko ʻetau maintain, pe ko ʻetau tauhi ki he ʻofa ko ē kia Sīsū. Ko e pehē ni ia ko ʻetau ngāue, ko ʻetau huo, pe ko ʻetau ō ʻo clean up, ʻikai. Ko ʻetau maintain ʻetau relationship pea mo Sīsū heʻetau ʻofa ko ē ki ai. Lolotonga ʻetau moʻui ko eni. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau hanga ʻo tauhi ʻetau ʻofa ko ē kia Sīsū, ko ʻetau fakafeangai leva, ko e fekau ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko e ngataʻanga ko ē ʻetau fili, ʻe hā mai e Foha ʻo e Tangata ʻi hono nāunau. Pea mo e kau ʻāngelo māʻoniʻoni. Pea talamai te ne vaheua. Tōmasi, naʻa ke lave ki ai ʻi he talateu ʻetau lēsoni ki hono vaeua. ʻA ia ko e, ʻomai ko ē heʻetau veesi tefito hele tuʻusi. Ka ʻoku mālie ia hoʻo fakatātā mai ko e hele ʻoku kiʻi ngaofe hele ko e hele pelu. ʻA ia ko e hele ko eni, ʻoku ʻikai ke tā pe kini, ko e pae mai, ē? ʻA ia ko e fakakaukau ko ē hono ʻomai ko eni ko ē, ʻoku haʻu ia pea te ne vaeua, ʻi hono nāunau te ne vaeua. Mahalo ko e lēsoni ko ē uike kuo ʻosi, ʻa eni ko ē naʻa tau toki ʻosi hono akoʻi. ʻOku ne fakamahinoʻi mai ko e faʻahi ko ē he māmani ʻoku ua pē. He ko e fepaki ko ē ʻoku fai he taimi ni, ko e fepaki he vahaʻa ʻo Sētane mo Sīsū. Pea heʻikai ke ha kau nofo ʻi loto. Kapau heʻikai ke tau fili, heʻetau fili taʻengata, ke tau kau kia Sīsū, pea ke pehē ko ē ʻoku ʻikai te ke fili, toenga hele tuʻusi, he ʻe pae mai hele tuʻusi ia, ʻo ke kau ai koe. ʻA ia ʻoku mahuʻinga leva ke tau hanga fakapapauʻi. Ko ʻene haʻu kia koe mo au, ʻoku ta tauhi faitotonu, ʻikai ngata ki heʻene fekau, ka ko e tauhi ki heʻene ʻofa, ʻoku fai mai kiate kitautolu he ʻaho kotoa pē. Mahalo ko e fakakaukau pē ʻoku vahevahe atu he lēsoni ʻa ko ia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, e fakamatala mahuʻinga, fakaʻofoʻofa ki he houa ko eni. Sai, te tau hoko atu ki he fakamatala ko eni ʻo e Mōnite. ʻIkai, kātaki, ko e Tūsite, ē? ʻOku pehē ko e ta heavenly judgment, ʻoku tau ʻatu ki he fakamaau. Ko e fakamaau fakahēvani, ʻe Lauhingoa, kātaki ke kiʻi talanoa mai ange ki he ngaahi ʻao ʻoku feʻao pea mo e Foha ʻo e Tangata, ki he ʻi he hāʻele foki ki māmani, heʻene toe foki mai ki māmani. Kātaki ʻEletā. Mālō ʻaupito. ʻA e fehuʻi ʻoku ʻomai ke taki ki ai e fakakaukau. Fakamālō ki he faifekau ʻi hono lave mai ki he fakakaukau ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai atu e talanoa ki ai. Ko e te u ʻuluaki lau atu pē ngaahi veesi, pea toki fai ai atu e fanga kiʻi fakakaukau, tali ki he fehuʻi. Tohi ko ia Fakahā vahe 14 ʻoku pehē, ʻe Sione. Pea ne u sio pea vakai ko e ʻao hinehina. Pea heka ki he ʻao ʻa e tokotaha ʻo hangē ko e foha ʻo e tangata. ʻOku palaleli ʻa Fakahā vahe 14 veesi 14, pea mo Taniela vahe 7 veesi 13. ʻOku pehē ʻa Taniela vahe 7 veesi 13. Ne u mamata ʻi he ngaahi meʻa hā mai ʻi he pō, pea vakai naʻe haʻu ha tokotaha ʻi he ngaahi ʻao ʻo e langi, ʻo hangē ko e foha ʻo e tangata. Sai, kapau te tau sio ki he ʻao ko eni ʻoku tau sio ki he ʻaho kotoa pē, ʻi he fakamatala ko ē kau saienisi, ʻoku nau pehē, ko e peseti ʻe 67 ki he peseti ʻe 70 ʻo e funga ʻo e māmani ʻoku ʻufiʻufi ia ʻe he ʻao. Pea ko e ʻaho kotoa pē, ʻe ʻaho kotoa pē heʻetau moʻui, ʻoku evaporate ʻa e toni vai ʻe miliona ki he ʻatā pea mei he ʻōseni, pea mei he vaitafe, mei he ʻakau, mei he funga ʻo e māmani. ʻA ia ko e million tons of water ʻoku evaporate ia ki he ʻatā ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ko e taimi ko ia ʻoku ʻalu ai ko ē ʻa e vapor ko eni ki he ʻatā, mo e meʻa kotoa pē ko e ʻalu ki he ʻatā, ko e pressure ko ē ʻoku low, ē. Pea ʻoku ne fakatupunga leva ia ke expand, pea toe momoko ange ʻa e fanga kiʻi vai ko eni. Pea ko e process ko eni, condense, ʻoku ne hanga leva ia ʻo liliu ki he fanga kiʻi tiny water droplets. ʻA ia ko e fanga kiʻi meʻa ko eni, ʻoku liunga miliona ʻene toe siʻisiʻi ange ʻana ia ʻi he raindrops, ē? Pea ko e fanga kiʻi meʻa eni ʻoku ne hanga ʻo faʻu ko e ʻao ko ē ʻoku tau sio ki ai. Pea ko ʻetau sio ko ē ki he ʻao, ʻoku kalasi kehekehe 10 e ʻao. Pea ʻoku toe fakalēia, ʻa ia ʻoku ʻi ai e low, middle, high. Pea ko e ngaahi ʻao ko ē, ngaahi level ko eni ʻoku kehekehe pē ia. Talamai ko ē Fakahā 14 naʻa ku ʻuluaki lau atu. Heka he ʻao ʻa e foha ʻo e tangata. Anga fēfē. Naʻa ku lele mai mo e hoa he uike kuo ʻosi. Ko e ʻaho ko eni naʻe ʻuha e pongipongi, pea ko e aʻu ki he hoʻatā kuo ʻosi e ʻuha. Pea ku ma lele atu ʻoku ʻi ai e konga ʻao fakaʻuliʻuli, fakapōpōʻuli matolu. Ka talaange he hoa. Ko e sio ki he ngaahi fuʻu konga ʻao ko ē. Kapau ʻe puna ha vakapuna, ʻe feinga e vakapuna ke fakamamaʻo mei he konga ʻao ko ē. Ko e taimi ko ē ʻasi ai ko ē he radar kulokula. Pea kapau leva ʻe ʻikai toe ha feituʻu ʻe ʻalu ki ai e vakapuna kae hangatonu ki he konga ʻao ko ia, ʻe hoko ai e turbulence he vakapuna pea ʻe ngalulu ngatupu. Talamai heni, ʻe haʻu ʻa Sīsū he ngaahi ʻao. ʻIkai ngata ai, fakapuli ʻe he ʻao. Ka tau sio ange ki he talanoa ko eni e folofola, pe ko e hā e ʻuhinga e folofola ki he ʻao. He ko e ʻao ē, ko e faʻahinga vapor pē ia, ʻikai ke lava ha taha ia ʻo hekeheka he ʻao, pe ʻoku tau lava ʻo toʻo mai pe ala ki ai. Tohi ko ē ʻEkisoto vahe 16 veesi 10 ke tau sio ange ki he ʻao. ʻOku pehē hono fakalea. Pea vakai, lolotonga ʻa e lea ʻa ʻĒlone ki he fakataha kotoa pē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, naʻa nau sio atu ki he toafa, pea vakai, kuo hā mai ʻa e nāunau ʻo Sihova ʻi he ʻao. ʻEkisoto ia. Toe hoko mai pē ʻEkisoto vahe 19 veesi 9 he moʻunga Sainai. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, vakai, te u ʻalu atu kiate koe ʻi he ʻao matolu. ʻEkisoto vahe 13 veesi 21, naʻa ke lave ki ai ʻanenai ʻa ʻEletā ʻi he talateu lēsoni. Pea naʻe hāʻele ʻo muʻomuʻa ʻiate kinautolu ʻa Sihova ʻi he pou ʻao ʻi he ʻaho. Mātiu vahe 15 pea mo e veesi 5, kātaki, Mātiu 17 veesi 5. Pea lele lolotonga ʻene lea, ʻuhinga eni kia Sīsū, ʻiloange kuo fakamaluʻaki mai ʻa kinautolu ʻa e ʻao ngingila. Pea vakai, ko e leʻo mei he ʻao naʻe pehē, ʻa ia ko e ʻOtua ni naʻe lea mai mei he ʻao, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai, mou fanongo kiate ia. Sai, ko e folofola mai ko eni ʻa Sīsū teuteu ki heʻene foki mai ko eni ʻi he hāʻeleʻanga ua. Talamai leva he Ngāue vahe 1 veesi 9 ki he veesi 11. Pea hili ange ʻene ngaahi folofola ni, lolotonga ʻenau siofia ia, naʻe ʻave ia ki ʻolunga, pea fakapuli ia ʻe he ʻao. Ka ʻoku mālie e fakapapālangi ʻo pehē, and a cloud received him. Talamai fakatonga, fakapuli ia ʻe he ʻao meiate kinautolu. Veesi 10, pea ʻi heʻenau kei sio fakamaʻu ki he langi ʻi heʻene ʻalu hake, ʻiloange kuo tuʻu mai kia nautolu ʻa e ongo tangata kuo kofu hinehina, ʻo na pehē, ʻA e kau tangata ʻo Kāleli, ko e hā ʻoku mou tuʻu mo sio fakamaʻu ai ki he langi? Ko e Sīsū ko ia kuo ʻave kimoutolu ki langi, ʻe pehē pē ʻene toe haʻu, ʻo hangē ko hoʻomou mamata ʻene ʻalu hake ki loto langi. Veesi fakaʻosi, ʻi he Fakahā vahe 1 veesi 7 pē. Vakai, ʻoku hāʻele mai ia mo e ngaahi ʻao. Pea ʻe mamata kiate ia ʻa e mata kotoa pē, ʻio, mo kinautolu naʻa nau hokaʻi ia. Ko e fakakaukau eni ʻoku mahino kiate kitautolu he talamai he folofola. Ko e ʻao, ʻoku ne hanga ʻo represent mai e ʻOtua. ʻOku ne hanga ʻo talamai e nāunau, pea mo e māfimafi e ʻOtua. Naʻa ku tala atu ʻanenai ko e fakatotolo ʻa e kau saienisi, ko e ʻao ʻoku peseti ʻe 67 ki he 70 ʻene hanga ʻo kava ko ē ʻa māmani. Ko e nāunau e ʻOtua, ʻoku ne hanga ia ʻo ʻufiʻufi kātoa māmani. Peseti ʻe 100 ia. ʻA e nāunau e ʻOtua. Talamai leva ʻe 1 Tesalonaika vahe 4 veesi 16. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi ʻi he mavava, mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, ʻe foki mai pea mo hono nāunau. ʻE haʻu ia pea mo e fuʻu kau ʻāngelo tokolahi. Pea ʻikai ngata ai, ko e fuʻu meʻalea tokolahi ʻe haʻu pea mo e, ʻa ia ko langi kotoa mo hono nāunau mo hono ngeia, te nau fakafeʻao mai ʻi he taimi ʻe hāʻele mai ai Kalaisi ke ʻave koe pea mo au ki he ʻapi kuo ne teuteu. Pea ko e ʻaho ia ko ia, talamai ko e ʻaho ko ia ʻe mamata ki ai e mata kotoa pē. Ka ko e fakakaukau pea mo e fehuʻi ke ʻomai ʻe ʻEletā, ʻa e ʻuhinga ko e ʻao pea mo e fakafeʻao kia Kalaisi. He ko e meʻa ko ē naʻe tala ko ē ʻe he ongo tangata ki he kau ākonga. Ko e meʻa ko ē ʻoku mou mamata ki ai ʻene ʻalu hake ʻa Sīsū, ʻe pehē pē ʻene toe foki mai. ʻA ʻene ʻalu hake ko ē pea hanga he ʻao fakapuliki pe fakapapālangi naʻa hanga receive ia. ʻA ia ko ʻene ʻalu hake hanga he kau ʻāngelo ʻo hapai ia fakafeʻao ki langi. ʻE pehē pē ʻene toe foki mai. ʻE hāʻele mai ʻi he ʻao e fuʻu kau ʻāngelo. Pea mou faʻa sio he fakatātā ʻi he ʻinitaneti meʻa ʻoku fakatātā kau ʻāngelo nau ifi e meʻalea pea ko Kalaisi loto. Ko e ʻaho ʻe hāʻele mai Kalaisi ʻe haʻu pea mo hono nāunau. Pea mo hono ngeia, pea mo hēvani kotoa. Ke ʻave koe pea mo au. Ke sio ko hota mahuʻinga. ʻA e hāʻele mai ʻEiki mo hono nāunau ke ʻave kitaua ki he ʻapi kuo ne teuteu. Mālō ʻaupito, ʻEletā. Mālō ʻaupito e fakamatala pea mo e kiʻi taka atu ko ē ki he tafaʻaki ko saienisi. Mālō mai e toko fakamatala. ʻOku ke pehē ʻo fakamatala ko e fuʻu konga ʻao ko eni peseti 70. ʻOku ne ʻufiʻufi e meimei ko māmani. Sai ko kiʻi tānaki pē ki he meʻa ʻoku ke fakamatala. Ko e fuʻu konga ʻao ko eni ia au sio atu ko e hanga ko e fakamatala, ko e vahe ʻene ʻasi ʻa e ʻao. ʻOku hangē ni ha fuʻu vaka, pe ko ha fuʻu vaka. ʻA ia ko e transportation eni ko ē ʻe heka e kakai ki ai ʻo ʻave nautolu ki he fonua talaʻofa. ʻAve ki he fonua ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Sione, vahe 14 veesi 1 ki he 3. Pea ʻoku ne ngāueʻaki e ʻao ʻoku ou tui, hangē ko hoʻo lau ko ʻene haʻu heni ke ʻave ʻene kakai. ʻA ia ko e fuʻu vaka eni ko ē te tau heka ko ē ki ai. Ko e fuʻu konga ʻao ko eni. Naʻa ne fetuku mai e kakai mei ʻIsipite ki he fonua talaʻofa. Pea ko ʻene sio ki ai e ongo tangata ko eni ke ne ʻalu pea toe foki mai. ʻOku ne ngāueʻaki e ʻao hangē ha fuʻu vakapuna. ʻA ia kapau te ke kau mo ia, te ke kau e heka ʻi he fuʻu konga ʻao ko eni. Pea kapau ʻe ʻikai te ke kau mo ia, mahalo te ke huo maniaki atu ko ha foʻi tuliki ha feituʻu. Ka ko e fakaʻamu ia hangē ko e fakatokanga ʻoku fai mai kāinga, ʻoku kei taimi ke tau feinga ki vaka, he ko e pailate ia, ko e ʻOtua ia mo Sīsū Kalaisi. Sai tau hoko atu ki he faifekau, kātaki Pelikani ke talanoa mai ange ki he fakamaau ʻi he taimi ʻoku tau lave ai ki he Foha ʻo e Tangata, pea mo ʻene ʻamanaki ʻoku tau maʻu mei ai. Mālō. Ko e taimi ko ē naʻe fakamatala ai ko ē ʻEletā fekauʻaki pea mo e hāʻele hifo ʻa e Foha ʻo e Tangata. Mo hono fakatatau ʻa Fakahā pea mo Taniela. Ke fanongo ʻataʻatā pē. ʻOku fakaʻulia ʻaupito, ʻaupito e tokonaki mo e teuteu ʻoku fai ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ko koe mo au. Ko ʻetau pehē pē fakamaau, ko e fakamaau fakahēvani eni. Ka ko ʻetau pehē pē fakamaau, ʻoku tau ʻamanaki tautolu ki he tautea. ʻOku ou loto ke toʻo ʻetau fakakaukau mei he tautea, he taimi fakamaau ē. Ka tau ʻamanaki tautolu ki he fakatauʻatāina. He ʻoku haʻu e fakamaau ia ke fai hotau vete ange. Ko e ʻamanaki ʻoku totonu ke tau maʻu. Ko e ʻamanaki ʻoku totonu ke tau maʻu. Pea nofo leva, ka ʻoku ou loto ke u kiʻi lave siʻisiʻi pē mo vave ki he tohi ko ē ʻa Taniela vahe 7 veesi 9, 10, 13 mo e 14. Naʻe kiʻi, ko e tānaki eni ki he meʻa naʻe talanoa ki ai ko ē ʻEletā. Fanongo ange ki he ʻao mo e nāunau. He haʻu ko ē ʻa e Foha ʻo e Tangata ke fai haʻatau fakamaau. Pehē ni he fakamatala. Pea naʻa ku mamata ai pea mo ʻene lī hifo ʻa e ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki. Pea naʻe ʻafio ʻa ia naʻe ʻi muʻa ʻi muʻa ʻi he ngaahi ʻaho. Naʻe hinehina hono kofu ʻo hangē ko e ʻuha hinehina. Pea ko hono louʻulu naʻe hangē ko e fulufuluʻi sipi lelei. Ko hono ʻafioʻanga naʻe hangē ko e ulo e afi. Pea ko hono ngaahi teka naʻe hangē ko e afi vela. Naʻe tupu mai mo tafe mei hono ʻao ʻa e afi. Naʻe tauhi ki ai ʻa e toko afe laui ʻe he toko afe. Pea naʻe tuʻu ʻi hono ʻao ʻa e toko mano laui e toko mano. Naʻe fokotuʻu ʻa e fakamaau, pea naʻe folahi ʻa e ngaahi tohi. Ko e, kapau te tau visualize ʻa e ʻaho ko eni, ʻa e hāʻele mai ʻa e ʻOtua. Fanongo ki he fakamanavahē ko ē ʻo e ʻao mo e nāunau ko ē ʻoku talanoaʻi mai ko ē he ʻaho fakamaau. Tala mai, ko e nofoʻa fakaʻeiʻeiki, naʻe lī ki lalo. Naʻe haʻu ia ai. Pea ko hono teka, hūfanga fakatapu, ko e afi. Pe ko e ulo e afi. Pea ʻoku tuʻu ʻa e afe laui toko afe, mano laui toko mano. Hoko leva veesi 13 mo e 14 pehē. Ne u mamata ʻi he ngaahi meʻa hā mai ʻi he pō, pea vakai naʻe haʻu ha tokotaha ʻi he ngaahi ʻao ʻo e langi, ʻo hangē ko e Foha ʻo e Tangata, naʻa ne haʻu kiate ia naʻe ʻi muʻa ʻi muʻa ʻi he ngaahi ʻaho, pea naʻa nau ʻomi, pea naʻe foaki kiate ia ʻa e pule mo e nāunau mo ha puleʻanga, pea koeʻuhi ke tauhi kiate ia ʻa e ngaahi kakai kotoa pē, mo e ngaahi puleʻanga, mo e ngaahi lea, ko e puleʻanga taʻengata ʻa ʻene pule, ʻa ia ʻe ʻikai mole, pea ko hono puleʻanga ʻe ʻikai fakaʻauha. ʻE kau fanongo, ko e ʻamanaki eni. ʻOsi lave mai tautolu ē mo e ako mei muʻa, ki he meʻa te tau fai, ke tau aʻusia e fili taʻengata. Ka ko ʻetau ʻamanaki eni. Ko e hoko e fakamaau, ko hono fokotuʻu maʻu ia e puleʻanga e ʻOtua, ke lauikuonga. Pea ko e kau ikuna pē, te nau kau pē mo ia, he ʻaho ko ia. Fokotuʻu ʻetau ʻamanaki, he fononga ko ē. Mālō ko ia pē mālō. Mālō ʻaupito, ʻa e talanoa mahuʻinga. Mo e fiemaʻu ke tau kau ki he puleʻanga ko ē ʻo Sīsū, ke tau lava ikuna. Sai, te tau hoko atu ki he Pulelulu, ʻoku pehē kaveinga, ko e kalauni ʻo e ikuna. ʻEletā, kātaki ke talanoa mai ange ki he kalauni ʻoku tui ʻe he Foha ʻo e Tangata. Mālō ʻaupito, ʻEletā, ʻe fai ha lave atu ki he fehuʻi ʻoku ke ʻomai. Ko e kimuʻa ko ē ke tali ʻa e, ki he fehuʻi ʻoku ke ʻomai ē, ʻa e kalauni ko ē ʻoku tui he Foha ʻo e Tangata pe ko Sīsū. Ko ʻetau nofo ko ē he māmani, ʻoku ʻi ai pē ʻa e taimi ʻoku fai ai hano fakakalauni ʻa e ha ngāue ʻoku tau fai, ē? Tautefito ki he sipoti. Taimi ko ē ʻoku ō ai ha niʻihi ʻo fakafofongaʻi ʻa e fonua, pea nau ikuna, ʻoku ʻi ai e faʻahinga kalauni ʻoku ʻai ʻo fakakahoa pe fakatatā kinautolu. Pea ko e fakakalauni ia ko eni ko hono ʻoange ʻa e fakaʻapaʻapa ʻona, ē, ki he tokotaha ko ē ʻoku ikuna. ʻIkai ngata ai ko e ʻoange ʻa e kalauni ʻo e nāunau, ē, ko e glory. Pea ko e tolu hono ʻoange e kalauni ʻo e ikuna, ē, victory. ʻO e tokotaha ko eni ko ē naʻe, tau pehē pē ko e tokotaha naʻe ʻalu he sipoti ʻo fakafofongaʻi ha fonua. Ko e hilifaki e kalauni, ʻoku ʻi ai hono ngaahi nāunau, mo hono ʻuhinga ʻoku ʻoange e kalauni ki he tokotaha ko ia. Kapau te tau sio kia Sīsū, naʻe tuʻo taha hono tui ʻe Sīsū ʻi heʻene māmani ʻa e kalauni. Pea ko e kalauni ia ko eni, naʻe ʻikai toe ha taha ia te ne hanga ʻo tui e kalauni ko eni, ko Sīsū toko taha pē. Tohi ko ia ʻa Sione vahe 19 veesi 5 ʻoku pehē: Pea ʻalu atu ʻa Sīsū kuo ʻai ʻa e tatā, ʻa ia ko e liliu faka-Tonga eni ko e tatā. Tatā ʻakau talatala, ka ko e fakapālangi, ko e crown of thorns, ē? Pea ʻalu atu ʻa Sīsū kuo ʻai ʻa e kalauni ʻakau talatala ʻiate ia ʻi hono ʻulu. Pea ʻikai ngata hono ʻoange ʻa e kalauni talatala, naʻe ʻanuhia ia, naʻe kauʻimaea, naʻe tā ia, pea ʻalu pē ʻo aʻu hono tutuki ki he kolosi hangē ko hoʻomou meaʻi. Talamai, ʻa ia ko e lolotonga ia ko eni ʻi māmani. Ko e kalauni ia ko eni, naʻe ʻikai ko ha meʻa ia ke hangē ko e kalauni ko ē naʻa ku talanoa ki ai ha tokotaha kuo ne ikuna ha sipoti. Naʻe ʻikai ko ha meʻa ke ʻoange ha ʻona, pe ko ha meʻa ke ʻoange ki ai ha ikuna. Ko e fakaʻilonga ko ē ha taha ʻi he kuonga ko ē kuo ʻai ha kalauni talatala ki hono ʻulu, ko e symbolizing ia ʻa e tokotaha ia ko e meʻa fakamā, pea ko e manuki ia ha taha kuo hilifaki ha kalauni talatala ki hono ʻulu. Ka ko Kalaisi naʻe tokotaha pē naʻe hilifaki e kalauni talatala ki ai. Ko e ʻuhinga pē ko koe pea mo au. Talamai leva he Fakahā vahe 14 pea mo e veesi 14. Pea ne u sio pea vakai ko e ʻao hinehina pea heka ki he ʻao ʻa e tokotaha ʻo hangē ko e foha ʻo e tangata. Kuo ʻi hono ʻulu ʻa e pale. Again, ʻoku toe ngāueʻaki pē he faka-Tonga e pale, ka ko e fakapālangi, ʻi hono ʻulu ʻa e kalauni koula. Having on his head a golden crown. Sai, ʻene ʻi māmani, naʻe hilifaki ki ai e kalauni talatala ia. Ko eni ʻoku sio ʻa Sione talamai, naʻa ne sio ʻo vakai ko e ʻao hinehina, kuo heka ai ʻa e tokotaha ko e foha ʻo e tangata, kuo ʻai ki hono ʻulu ʻona e kalauni koula. Kuo haʻu eni ia ʻa Kalaisi ia heʻene foki mai, ʻamanaki ne foki mai, kuo haʻu ia ʻi hono nāunau. Pea ko e talanoa ko eni ko ē ʻa e lēsoni, ʻa e foʻi lea ko eni faka-Kalisi kuo haʻu pea mei he kalauni ko e Stefanos, ē? ʻA ia ko e faʻahinga victory, pea ko e glory, ko e ngeia, ko e ikuna. Pea ʻoku hāʻele mai eni ia ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Pea ko e fehuʻi, fēfē leva koe pea mo au? ʻE ʻi ai nai hota kalauni? ʻIo, ko e hota kalauni he moʻui ko eni kapau ʻoku ta ikuna ʻi he ako mo e sipoti mo e ngāue. ʻOku ʻi ai hota kalauni ʻe tau fakamāmani. Kae fēfē puleʻanga ko ē ʻoku ʻamanaki ke foki mai ai ʻa Sīsū? ʻOku ʻi ai e kalauni ʻe nima ʻoku teuteu maʻau pea mo au ʻi he puleʻanga ko ē ʻoku ʻamanaki ke ta nofo ʻi ai kapau te ta tali ʻa Kalaisi ki he puleʻanga ko ē. Fika ʻuluaki, ko e kalauni taʻefaʻapopo. Imperishable crown. ʻAsi he tohi ko ē ʻa 1 Kolinitō vahe 9 veesi 25, heʻikai te u toe lau, pau te ke faingamālie pea ke toki ʻalu ʻo lau. ʻOku talanoa ia ki he kalauni taʻefaʻapopo te ta maʻu he ʻapi ko ia. Kalauni hono ua, ko e kalauni ʻo e fiefia. 1 Tesalonaika vahe 2 veesi 19 ia ʻoku talanoa ki he kalauni ko eni. Kalauni hono tolu, ko e kalauni ʻo e māʻoniʻoni. 1 Tīmote vahe 4 pea mo e veesi 8 ia. Kalauni hono fā, ko e kalauni ʻo e nāunau. 1 Pita vahe 5 pea mo e veesi hono 4. Pea ko e kalauni leva hono nima, ko e kalauni ʻo e moʻui. ʻAsi he tohi ʻa Fakahā vahe 2 pea mo e veesi hono 10. Ko e ngaahi kalauni eni ʻe hanga ʻe Sihova pe ko Kalaisi ʻo fakakalauni ʻaki koe pea mo au, ʻo kapau te ta maʻu, pe te ta ʻalu ʻo nofoʻia hēvani mo e ʻapi ʻoku ne hanga teu. ʻOku ne willing ke ne hanga fakakalauni ʻaki taua ʻa e ngaahi kalauni ko eni. Ka hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai, pe meʻa naʻa ke lave ki ai ʻe tahi he talateu, ko e fili. ʻOku ʻaʻau pē pea mo au. ʻOku fakaʻamu e fakakaukau ko eni. ʻE hāʻele mai Kalaisi, ʻo ʻai kalauni koula, pea ʻoku ne mateuteu pea mo e ngaahi kalauni ʻe fakakalauni ʻaki koe. Mālō ʻaupito, ʻEletā. ʻIo, mālō ʻaupito. Kau hoko atu eni ki he faifekau. Mālō ʻaupito ʻEletā he talanoa mai ki he kalauni, pea ʻoku ou ʻilo ke haʻu fanongo ka ʻoku ou fiemaʻu e kalauni moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ne lava foaki mai e kalauni moʻui ke tau fili ki ai. Sai, Pelikani, kātaki ʻo talanoa mai ange ki he fakakaukau kuo motuʻa ʻa e taʻu, harvest is ripe, pe ko ʻene felāveʻi ia pea mo e haohaoa, pe ko e perfection. Mālō ʻaupito ʻEletā, ʻa e fakakaukau maʻopoʻopo hono ʻomai ke langa ai e fehuʻi ko eni ko ē ʻoku ʻomai ke fai e fakalavelave atu ki ai, ē. ʻOku tātuʻo lahi ʻaupito he kosipeli ʻa e ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻa e motuʻa ʻa e taʻu, ʻo fakatatau pea mo e ki he ngoue. Pea mo ʻetau aʻusia e haohaoa. Kapau te tau sio pē ki he tupulaki ko ē foʻi tengaʻi ʻakau, hūfanga he fakatapu, ē? Kapau ko ha foʻi mango. Ko e taimi ko ē ʻoku fisi ai, ʻoku lava pē ʻa e fisi ʻa e mango ke mōlia. Ko ʻene mōlia ko ē kapau ʻe ʻuha lahi ʻe tafi ai ia. He ʻoku kei vaivai ia. Pea ko ʻene ʻalu hake ko ē ki foʻi fisi ʻo fakafuo, ʻe mālohi ange ia. Pea ko ʻene kiʻi ʻalu hake ko ē ʻene hono fakafuo, ʻo ʻalu hake ko ē ʻo toe kiʻi matuʻotuʻa ange, ʻoku toe mālohi ange ʻene piki ki he fuʻu mango. ʻE ʻikai ke motungofua. Pea ko e meʻa eni ʻoku mālie ai, ʻoku ʻalu ia mei he tuʻunga ko ia, ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻoku momoho. Kuo mafuli leva hono natula he taimi ko ia. ʻOku ngāueʻaki he kosipeli hono ʻomai e ngoue ke ne fakamatalaʻi ʻa e tupulaki fakalaumālie ʻo e tokotaha ko ē ʻoku lulu ki ai ʻa e kosipeli ʻa e ʻEiki. Ke te matuʻotuʻa pea momoho ʻo fakahoʻata ai ʻa e faitotonu. ʻOku lave ki ai e kaunanga. Ko ʻene tō ko ē ki he loto ʻo e tangata ʻa e ʻofa, ʻo fenāpasi pea mo e tākiekina e Laumālie, ko e ola ʻi he fononga ko ia, ko e moʻui ʻoku ʻikai ke fai angahala. Pe ko e ʻoku tau lau ko e haohaoa. Talamai foki ʻe he fehuʻi, ko e hā e kaunga ʻa e motuʻa ʻa e taʻu ki he haohaoa? Mahalo ko e fakamatala mahino taha pē. Ko e lahi ange ko ē ʻete tauhi vā ko ē ki he ʻOtua, ko ʻete malava ange ko ē ʻo fai ʻa ʻene fekau he talangofua. Naʻe ʻeke mai he tokotaha kiate au ʻi he uike ni pē. ʻE faifekau, ʻoku ʻikai foki ke kona e meʻakai ko ē ʻoku tapuʻi, ʻoku ʻikai ke kona ia. Ka ko e hā e meʻa ʻoku tapuʻi ai? Ko e tali ko ē ʻoku ou nau ʻange ki he tokotaha ʻoku nau ʻange ai. ʻOku ke ʻilo ʻoku ʻikai ke tapuʻi ia ʻoku kona. Ko hono tapuʻi, ko hono fiemaʻu ke fakahā ko hai ʻoku tau talangofua ki ai. Simple as that. Pea ko ʻetau aʻu ko ē ki he haohaoa, ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi naʻe tō ki hotau loto, ko ʻetau aʻu ko ē ki he haohaoa, ko ʻetau aʻu ki he moʻulaloa. Ko ʻetau moʻulaloa, te tau talangofua leva ki he ʻOtua. Ko e motuʻa ʻa e taʻu, pea ko ʻetau ʻamanaki lelei, ko ʻetau hanga, naʻe tangataʻeiki pē naʻa ne pehē ko ʻeku aʻu ko ē ki he tuʻunga e lotu ʻo matuʻotuʻa ʻaupito, ʻoku ou fakapotopoto ange. Ko ʻeku ʻamanaki ia. Ko hono sīkaki ko ē kiate kitautolu ʻa e tengaʻi ʻakau e kosipeli, te tau tupulaki ai, ʻo tau aʻusia e tuʻunga ko ē ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke tau aʻu ki ai. Mahalo ko e kiʻi tānaki pē mei he ʻaho ko ia, ʻEletā, mālō ʻaupito. ʻIo, mālō ʻaupito. ʻIo, ko e fakamatala ko ena ki he ngoue, ko e fakamoʻoni ki ai, ki he meʻa ʻoku ke talanoa ki ai. Pea ʻoku ou ʻiloʻi, kapau ʻe ʻi ai ha fuʻu ʻakau ʻoku moʻui ʻoku kelekele ko ē ʻoku tō ai. Moʻui lelei, heʻikai ke ʻi ai ha mahaki ʻe te ne ʻohofia ʻa e fuʻu ʻakau ko ia. Pea ʻalu leva aʻu ki he fua ko ena ʻoku ke talanoa ki ai. Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ke talanoa, ko e taimi ʻoku tau feohi ai mo Sīsū, te tau aʻu ki he polotuʻu ko ē, mo e fua e ngoue. ʻUhinga he ʻoku tau feohi mo e meʻa ʻoku moʻui. Kapau leva teʻeki ai ke feohi mo e meʻa ʻe moʻui, ʻe mahamahaki leva ai ʻa e fuʻu ʻakau. Mālō ʻaupito, Pelikani, hoʻo talanoa ko ia. Sai, te tau hoko atu eni ki he konga fakaʻosi ko eni e lēsoni ko e ʻaho Tuʻapulelulu ia, pea ʻoku felāveʻi mo e meʻa naʻa ke lave mai ki ai. ʻOku pehē ʻe he fakapālangi, every seed produce a harvest. Ka ʻoku ou kiʻi fakakaukau ki he foʻi fakakaukau, ko e fakakaukau mahuʻinga ʻaupito eni. Ko e tengaʻi ʻakau kotoa pē, ʻoku ʻi ai e kahaʻu ia. Pea ko e foʻi tengaʻi ʻakau, ko e kahaʻu ko ia, ʻoku ʻi loto ia ʻi he tengaʻi foʻi ʻakau. ʻA ia ko tautolu, neʻe ʻosi ʻo faʻu tautolu ʻe he ʻOtua pea ʻomai mo e seed. Ka te tau manatuʻi ko e fakamatala ko ē ʻa e tohi ko ena Sēnesi, ʻi fruitful. ʻA ia ko e fruitful, ʻoku haʻu ia mei he seed. Ē? ʻA ia ko e seed, ko ʻetau kahaʻu ʻoku ʻiate kitautolu. Kapau te tau fiemaʻu ha kahaʻu lelei, te tau feohi mo Sīsū ke maʻu ʻa e ola lelei. Kapau leva te ke ʻalu koe ʻo feohi mo ha meʻa ʻoku mahamahaki, te ke moʻui mahamahaki. Kapau ke feohi mo e moʻui, te ke maʻu e moʻui. Kapau leva te ke feohi mo e mate, te ke maʻu. Sētane, te ke maʻu e mate. ʻA ia ko e meʻa naʻa mau ʻoku talanoa, ʻoku ua pē fili. ʻE houʻeiki mo e kāinga, ko e ongo tangata mei hanga tuku mai e fakamatala, fakatonu mai ʻa e ongo puleʻanga ʻoku ua pē. Ke tau fili kia Sīsū Kalaisi, ko ia pē maʻu meʻa moʻui. Sai, ʻEletā Lauhingoa, kātaki ʻo talanoa mai ange ki he fakakaukau ko eni ʻo e inu ʻa e uaine ʻo e houhau ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua foki ʻoku ʻofa, ʻoku ʻasi heni he fakamatala ko eni ʻoku ʻi ai e houhau. Kiʻi fakalave mai ange ki ai, ʻEletā, kātaki. Mālō ʻaupito, te u kiʻi lave vave atu pē ki he fehuʻi mo e fakakaukau ko ia. Ko e tohi ko ē Fakahā vahe 14, ʻoku ʻanai tau faʻa lave foki ai ʻi he lako lēsoni ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku ʻi ai pea mo e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe tolu. ʻOku ua foki e taʻu, ē? ʻA ia ko e talanoa ko ē fakalea ko ē lēsoni, ʻoku ʻi ai ʻa e utu taʻu ki he tenga lelei, ʻoku ʻi he fakapālangi e golden grain. ʻOku ne hanga ʻo fakafofongaʻi ʻa e māʻoniʻoni. Pea mo e utu taʻu e tenga kovi, gory grapes, ʻoku ne hanga ʻo fakafofongaʻi ʻa e taʻemāʻoniʻoni, ē? Ko e foki mai ko ē ʻa Sīsū, ko e haʻu ke fakamaau, Fakahā vahe 22 veesi 11. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai, pea naʻe lave ki ai e faifekau. Ko e taimi ko ē ko e foki mai e ʻEiki, ko ia ʻoku taʻeangatonu, tuku ai pē ke taʻeangatonu. Ko ia ʻoku ʻuli, tuku ai pē ke, ko ia ʻoku angatonu, angatonu, ko ia ʻoku māʻoniʻoni. ʻA ia ko e foʻi taimi eni ia kuo tāpuni e matapā e faingamālie, tāpuni e matapā e ʻaloʻofa. Ko e taimi ko ē hāʻeleʻanga ʻo mai ʻa Sīsū, ʻoku ʻi ai e pale, reward, kia koe pea mo au he taimi ko ē foki mai ʻa Sīsū. Tohi ko ena Fakahā vahe 14, ʻa ia naʻa ku lave ki ai, veesi 14 ki he veesi 16, ko e talanoa eni ki he utu ko ē ʻo e tenga lelei. Pea ko e veesi 17 leva ki he veesi 20, heʻikai te u toe lau atu, naʻe ʻosi lave hano ʻohake, pea kapau te ke toki faingamālie, pea ke toki lau. Ko e utu eni ko ē ʻo e tenga kovi. Pe ko e kakai faiangahala eni. Te nau inu e houhau e ʻOtua. Kapau te ke faingamālie pea ke toki lau e tohi ʻa ʻAisea vahe 63. ʻOku toe talanoa pē mei ai mo e fakakaukau ko eni. Ko e kakai eni ia, naʻe ʻikai pē ke nau fakatomala kinautolu ia. ʻIkai pē ke nau ʻi ai ha fakakaukau kinautolu ke nau tafoki ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fakalea ko eni ko e fehuʻi, pe ko e hā e houhau ʻa e ʻOtua. Te nau inu e uaine houhau ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga eni te nau inu e tautea. Te nau inu ʻa e ʻita ʻa e ʻOtua. Neongo ko e ʻOtua ʻofa hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai, ko e ʻOtua mohu ʻaloʻofa. Ka ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe tāpuni, ʻe ngata ai. ʻE hanga he ʻOtua, draw the line. That's it. Kuo ʻosi e matapā e faingamālie. Fēfē kuonga Noa? Naʻe ʻange he ʻOtua e faingamālie ki he maama ko ia ke nau fakatomala. Malanga Noa he taʻu ʻe 120. ʻOsi e taʻu ʻe 120, ko e ʻOtua ʻofa. Naʻa ne ʻange faingamālie. Ko ʻene aʻu pē he taʻu ʻe 120 ʻosi, tāpuni e matapā. Ko koe naʻa ke ʻi vaka moʻui, ko koe naʻa ke ʻi tuʻa mate koe he lōmaki. Tala mai he fakakaukau ko eni. Tohi ko ē ʻa Sione vahe 3 veesi 36. Ko ia ʻoku tui ki he ʻAlo te ne maʻu e moʻui taʻengata. Ka ko ia ʻoku ʻikai talangofua ki he ʻAlo, heʻikai te ne maʻu e moʻui, ka ʻe nofo pē ʻiate ia e houhau ʻa e ʻOtua. Kāinga, mau toutou hanga fakamanatu atu ʻanenai, pea te u toe fakamanatu atu. Ko eni pē ʻa e faingamālie ke ta fakatomala ai. tafoki ai. He ʻoku kei ʻatā he matapā, ko e nima ʻaloʻofa ʻo e ʻOtua ʻoku ne kei hanga ʻo folahi mai. Haʻu, haʻu kiate au, ʻa kimoutolu feinga ʻoku mafasia. Telia kāinga, naʻa tāpuni e matapā ʻaloʻofa, pea ta inu e houhau ʻa e ʻOtua. Ko e hā e houhau ʻa e ʻOtua? Ko e mate taʻengata. Ko e ʻauha, heʻikai te ta nofoʻia e ʻapi ko ia. Mālō ʻaupito, ʻEletā, ko e tala pē ʻoku tali atu e fakakaukau ko ia, ʻo e ʻaho ko ia. Mālō. Lelei ʻaupito, tali e fakakaukau ko ia, ʻEletā Lauhingoa, mālō ʻaupito. Te u kiʻi hū atu he foʻi fakakaukau ko eni ʻo tānaki pē ki he meʻa ʻoku mou lau ki ai, ongo tangata. Ko e tohi ko ena Fakahā vahe 22 veesi 12. ʻOku ne hanga ʻo haʻi kātoa mai e foʻi fakamatala ko ena ʻoku mou talanoa ki ai. ʻOku pehē, vakai ʻoku ou haʻu vave, pea ʻoku ʻiate au e totongi, ke ʻoatu ki he tangata takitaha ʻo fakatatau mo ʻene ngāue ʻoku fai. Sai, ʻa ia ko e totongi ʻoku ua, ʻa ia ko e meʻa naʻa mou lau ki ai. Ko e moʻui, mo e mate. ʻOku lau ki ai ʻa Mōsese ʻi he tohi ʻa Teutalōnome vahe 32, veesi 15 mo e veesi 19, ʻoku ne pehē ʻe Mōsese, ko e moʻui mo e lelei, ko e mate mo e kovi. Fili ki he moʻui ke ke maʻu ai. Ke ke moʻui ai koe mo ho fāmili mo ho hako. Houʻeiki mo e kāinga, ko e fakamatala eni ʻoku fuʻu clear ʻaupito. Ko e fakatonga, ʻoku ʻikai ko ha fakamanavahē, ka ko e fakatokanga, ko e ʻuhinga he ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. ʻOku ne tala mai ʻa e moʻui mo e mate ke ke fili. Pea ʻoku ʻia koe. ʻA ia ko hoʻo moʻui, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku ʻi ho nima pē. Kapau ke fili ki he tafaʻaki ko e mate, pea ʻoatu leva ia he ʻOtua, he ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ia ke ne fakamālohi ʻa e. Ka ko e lau ko e meʻa naʻe lau ko e kau. ʻA e ʻEletā. ʻOku ko e tipeni pē mo hoʻo fili, fili tauʻatāina. Kapau te ke mate, fili e mate, ʻoatu e mate. Kapau te ke fili e moʻui, ʻoatu. ʻUhinga ko e ʻofa, ko e ʻOtua ko e ʻofa. ʻOku ʻikai ke ne fakamālohi tautolu. Sai, ko e konga fakaʻosi leva te tau tukuange ki he faifekau ke ne talanoa mai ki ai, ʻosi pē pea ne fakamāʻopoʻopo ai pē ʻetau lēsoni, mo fai ai pē haʻatau lotu. Sai, ʻe Pelikani, kātaki ʻo kiʻi talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo ʻetau ʻilo ʻi he aʻu ʻi he kuonga ʻoku tau moʻui ai, pea mo e pōpoaki ʻoku tau maʻu. Mālō ʻaupito ʻaupito, mālō ʻaupito ʻe Tōmasi, pea mālō Lauhingoa, ongo ʻEletā ʻa e fekauʻaki ki hono vahevahe ʻo e lēsoni pea mo e folofola ako ʻo e uike ni. Mahalo ko e talanoa ko eni te u fakamāʻopoʻopo ai pē mo hono fakakakato atu pē ko ē ʻo ʻetau lēsoni fakalūkufua ko ē he ʻaho ni. Ko e mahuʻinga eni ʻo e pōpoaki. Heʻikai ke ʻi ai ha pōpoaki ʻe mahuʻinga kapau heʻikai ke te ʻiloʻi. ʻUluaki ia. Ko hono ua, ʻoku toe mahuʻinga ange e pōpoaki he taimi ke ʻilo ai, kapau te ke fai ki ai. Kapau heʻikai te ke ʻilo e pōpoaki, heʻikai pē te ke lava koe ʻo fai ki ai. ʻA ia ko ʻetau fanongo ko ē ki he pōpoaki, tau ʻilo ai. Pea ko ʻetau ʻilo ko ē pōpoaki, tau fai ki ai. Tuku muʻa ke u lau atu e tohi ʻa 2 Kolinitō vahe 5 veesi 21. He naʻa ne ngaohi ia, ʻa ia naʻe ʻikai haʻane angahala, ko e feilaulau ʻi he angahala, koeʻuhi ko kitautolu. Kae hoko ʻa kitautolu, ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Ko hono fakatonulea pē eni e meʻa naʻe lau ki ai ʻa e ʻEletā ʻanenai, ʻa Lauhingoa. Ko ʻetau ikuna, koeʻuhi kuo ikuna ʻa Sīsū. ʻOku tau angahala, pea ngaohi ʻe Sīsū ia ke angahala, pea koeʻuhi ʻene angahala, fua ʻe ia ʻa ʻetau angahala. Totongi ko ē angahala ko e mate. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ʻe taha, mate ia maʻaku. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku totonu ke u fai, ko ʻeku tali ʻa ʻene mate, ke u moʻui ai, pea u hokohoko moʻui pehē ai pē, ʻaki ʻeku ʻofa kia Sīsū. Ko e Kalētia vahe 3 veesi 13. Naʻe huhuʻi ʻa kitautolu ʻe Kalaisi mei he malaʻia ʻo e fono. Ko ʻene hoko ko e malaʻia, koeʻuhi ko kitautolu. Mālie ia ʻaupito ʻaupito e fakakaukau ko ia. ʻIkai ke ʻi ai haku konga ʻaku, ʻikai ke ʻi ai haʻo konga ʻaʻau ki ai. Sīsū tokotaha pē. Ko ʻeta konga pē, ko ʻeta loto ke fai ia ʻe Sīsū maʻataua. Ke fakaʻosi ʻaki eni. Hepelū vahe 5 veesi 14. Ka ko e meʻakai mālohi ʻoku ʻanautolu ʻoku matuʻotuʻa. ʻAkinautolu ko e meʻa ʻi he maheni ai, ʻi he faʻa ngāueʻaki ʻa e ngaahi anga ʻo honau loto, ʻoku nau ʻilo ai ʻa e lelei mo e kovi. Hoi fanongo, ʻoku ou tui pē au ko hono fakamāʻopoʻopo eni ʻetau lēsoni. Ko ʻetau matuʻotuʻa ko ē he lotu, tau ʻilo lelei ʻa e ongoongolelei. Pea ʻi heʻetau ʻilo lelei, tau hokohoko tauhi. Talangofua. He kuo fai ʻe Sīsū e ikuna maʻatautolu. Ko e lotu pē hanga ki fai tāpuekina lotu. Ka mo e lēsoni ʻoku tau fevahevaheʻaki ai ʻi he houa ni. Ke tau lotu. Tamai Hēvani, mau momoi mo tekaki atu kiate koe e fakakoloa ʻo e fakaaʻu e pōpoaki ki he ngaahi loto, ʻi he ngaahi loto fale. Pea ke fakamonūʻia muʻa ʻa e fakakaukau ke mau ʻunu ke tau vāofi. Pea mau hokohoko faitotonu pē ʻi he tauhi e ʻofa kiate koe. ʻOku pehē mau lotu mo mau hū ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ki heʻetau lēsoni, pea fakaafe atu pē ke mou meʻa mai he taimi tatau ki he ako folofola ʻo e uike kahaʻu. Pea ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō ʻaupito.